Deputadu Bankada Fretilin husu Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas no Floresta presiza kria kondisoens ba agrikultór sira hodi hasa'e produsaun hare iha rai-laran. Krize sira-ne'e hotu akontese, ita halo audiénsia ho Ministériu Agrikultura para haree asuntu sira-ne'e. Sira hatete ona, sira tau ona kondisoens ba iha munisípiu ida-idak, tau ona tratór sira ba iha kraik, para atu ajuda ita-nia komunidade agrikultór sira para oinsá maka bele hadi'a liu sira-nia to'os ka natar sira, para atu eleva produsaun ne'ebé sustentável, hodi garante para oinsá maka minimiza sira-nia maneira atu bá sosa iha merkadu ne'ebé ita bele hatene katak ohin loron foos mai husi Brazil barak liu, no kontinua ho ninia presu ne'ebé aas. Maibé realidade ida-ne'e la akontese. Ministru dala barak hatete katak sira iha produsaun ne'ebé aas. Maibé ita-nia pergunta, se iha produsaun ne'ebé sa'e daudaun ona, tansá maka ita-nia komunidade sei hakarak sosa foos iha merkadu ida-ne'e ho presu aas? Nah, ida-ne'e mak ita sempre husu para oinsá maka atu hadi'a di'ak liu ninia mekanizmu sira, ninia atuasaun sira ne'ebé serteza iha baze, fó kondisoens ba agrikultór sira liuhusi fasilidade ne'ebé sufisiente para bele oinsá maka ita dehan produsaun ne'e sa'e, maibé tenke orienta ba merkadu, orienta ba ita-nia agrikultór sira atu bele iha iis atu bele sosa produtu sira-ne'e. Para hodi labele prejudika nafatin ita-nia agrikultór sira ho situasaun sira-ne'ebé mak ohin loron ita bele dehan dezenvolvimentu iha baze ne'e mais estagnadu, hodi fó risku ba merkadu ne'ebé ho presu aas maka labele funsiona ho di'ak. Tanba ne'e ita husu para oinsá mak sira bele hadi'a mekanizmu sira-ne'e. Se hanesan pergunta ohin hatete, iha natar bora, iha natar buat sira-ne'e. Maibé tratór mak la sufisiente. Entaun ita husu para orsamentu sira ne'ebé mak sira tau iha 2024 ne'e bele ajuda fó nia manutensaun ne'ebé másimu iha mákina tratór sira.